Hello, nyob zoo, nyob zoo rau peb tsoom me kwv tij phooj ywg nyob rau saum huab cua no. Hmo no hnub no ces nws muaj sij hawm kawg li peb tuaj rau saum lub roob ciab saum no tuaj si saum no na. Ces zaum ua no thaij duab lawm tsis zoo kiag li, nej thuam thuam na. Thiab tau tsis zoo los nej ho peb saib thiab os. Txog ntawm ntug ciab xwb na. Lub caij no ces nplooj kuj zeeg tas thiab me nroj me tsuag los tsis zoo nkauj kiag lawm. Ces txawm tias peb thaij los nws kuj tsis zoo nkauj, nej txhob thuam thiab nej txhob hais rau peb, peb saib thiab pom peb thaij nws zoo li cas rau li cas ces nej thiaj pom tias peb nyob teb chaws twg thiab peb lub teb chaws nws zoo li cas rau li cas na yom. Ces ua tsaug rau nej tsoom me phooj ywg na. Ces ntev ntev lawm tsis tau los ua zam mus thaij movie lawm thaij duab lawm. Ces hnub no thiaj ua, kuj hnav tsis zoo yom, hnav du lug li no xwb os. Ces lawv tuaj thaij tso rau nej saib, txawm tias nws tsis zoo los nej txhob thuam thiab nej txhob xav li cas na. Kuv kuj muaj siab thaij kawg nkaus tab sis mas twb tsis tshua muaj sij hawm mus thaij kiag li ces ntev ntev ces thiaj li tias thaij ib zaug yom. Ces nws kuj tsis zoo thiab, thaij ua si ua kev lom zem kom zoo rau peb sawv daws saib seb nej puas pom zoo thiab kuv pom zoo li uas hnub no kuv zoo siab qhov tiag li na. Ces nws kuj zoo kawg nkaus li na. Tshav ntuj kuj kub tim tim ces ci qhov muag thiab ces tsis zoo kiag li. Ces yuav mus lawm pem roob ciab na. Kwv Pob Tog, Kwv Pob Tog, Kwv Nkaim tuaj mus thaij movie thaij duab saum no na. Nyiam saib no ces ib tsam ho rau saib peb cov movie ua si thiab cov duab ua si na.